sadhu, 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 sadhu. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati gijjhakūṭe pabbate. Saddevamanussapūjitaṃ sabbalābho bhavantu te. Satthaṃ dukkhamanoraṃ mohadukkhasamappito. Atha me santadarina evamāsesu dukkhitā. Kesesu sijjamānesu arahattamapāpuṇi. Devānāgamanussassa paccayānupanenti me. Padumuttaranāmañca vipassiṃsa vināyakaṃ. Taṃ pūjayi pamudito paccayi visesato. Tato tesaṃ visesena kammānaṃ vipulottamaṃ. Lābhaṃ labhāmi sabbattha vane gāme tale tale. Tathā devo paṇidhī mamattha mahāmati. Paccayi mahāvīro sāsanaṃ. Bera hodduri ai. E army loi tin hoda hodduri. Mane ek polla guri hara suri de Bagunsora camp-ot. Ei se hi hoide, se hi hoide, senior go hi hoide, ei lieutenant captain elo, se ui sajje elo. Mane se penjolo loi, daru heba tiang elo no, na dino pagri de. Ei, te bile huli. Tui hor, Mitu babu. Baba da kemor mane Mitu kaibar kori de. IMI, BMI, MI, BC, mui gujjonge. Ei. Ei. Te ete moto te kitte ka sai? Te kine? He, he, Amin sahabe, tare bole meeting pachchon guriye de. Amin sahabe jodi meeting pachchon no gore to, pansa guri no dido, kottun IMI, BMI, MI, BC pach guribo. Tabe je sikker bitte rosona guri di. Taur bitti guri te hi hoide sikker binne te tuli bajje. Ai dine none. Bibon aro onno degon hi hoide baje bajje de o. Noto se degon hegelu. Je sini bol bol oye. Je mujje no. Mane mui ja digilung ai. Gorot, mane ikko mitti goj ai bai poji ikko thele. Te jeni tabo uri goro huluccho bodolai. Ikko BA pass, MA pass poji thele, te unni rokom bodolai. Ei jena mui honge, ei hi hoide, sorkare pass guri pele hono pele nei. Tumi je MA pass goro. MA pass goro. Amar MA pass-an dorkar. Je sikkan dorkar to, sikkan dorkar. Holong bo. BDR bo jokon sunye, hudur goror MA. Ekkore muk bondo oye. Judi hodo siya, te mone hocche te se pis bile sogore ai. Bej ole, 9, 10 puribo. Te se mone hocche. Si 9, 10 hodo ai. Ar balokkani hoda hoi. MA hoye, tar job bondo oye. Ei je nola je amar dorkar lage. Te iya, ekkola iya, te. Goi gire iya, ide. Sangma obo hotte. Te yo NGO sagori gore. Ikko Ansar officer-e bile hotte. Mui do hi hoide 92, 93 ot. Mui do je hitte sagori. 92, 93 ot mui hi lecture puri. Te muri gor gade biso ta podoge tara hi guri pare? Ei je tara onkar homi jai. Te hi hoide oi ga, ei, jekke pension jan loi, ek dui tenga pan loi. Majon loi. Ei jekke sompotti lo onkar eje. Te kobor sara din loi sinde loi. Ibe tottun bej majon iya, muri gor gade biso age, ta sompotti tara hi guri pare? Ei, tui se iyen onkar gorotte, ei sinde lo tara onkar homi jai. Sange tara poddoti nai, je jothesto ham de. Ei je ham de hine, ebong jotha somoye hi hoide, se onkar dilo thik mari don hine, Bangalun puno lomba babe ai. Sangma tarare bohut niro onkar. Ei. Sikka ma tara. Mane na, dhormo sikka age tara idu. Siyon te se sikka dibar nei. Dhormo ane, dhormo ane. Hi hoide ama Buddho dhormo hi sikka de? Buddho dhormo hoide tui hilo onkar gorotte, bidya. Istor gule bek jiyegoi, hitte lotte na onitto. Tui lo onkar gorotte dhon. Suru da ano hani nile gelogoi, guribe gelogoi. Tui lo onkar gorotte jon. Osuk gule pire gule muri gule sunyo gelogoi. Tui lo onkar gorotte ruk. Osuk gule pire gule sunyo bandi jayegoi. Sagori podobi khomota bek onitto sinde gurile onkar homi jai. Mui noi, mor noi, mor poran noi, onatto bhabona gorile ohongkar homi jai. Ei onitto onatto bhabona gurinei guri, ei hi hoide ohongkar homana, iyen Buddho dhormo sikke. Ei je Buddhor sikkean, ama agedi bhante uneyo Changma bojinore di no paron. Senotte ama agedi ba hi hoide Changma boji uno ohongkari. Amiyo hi hoide bottoman hi hoide Changma bojinore se onitto onatto bhabona se sikken di no pari. Ei jara Changma bojinore ohongkari. Jar phole ohongkar one karone ai. Ami je jidi lega pora sikke, matric pass, IA pass, BA pass, je jidi lega pora sikke, haro hoda iye no mani. Tui pass, MA pass, mui do MA pass. Mui do to hoda uddun buji. Tui pass, BA pass, mui do BA pass. Mui do to hoda uddun buji. Tui pass, IA pass, mui do IA pass. Mui to hoda uddun buji. Tui pass, matric pass, mui do matric pass. Mui to hoda uddun buji. Ei, mane hi hoide, ei hi mane se, ei rag ar ohongkaro karone ami egottor guri no pari. Ei senollai lega pora sikkei, lega pora sikkeno somore amar aro dhormo sikke lagibo de. Hi? Moitri bhabona gurinei guri rag bhokti homana, onitto ohongkar homana, sekkede somostigoto Chakma pale debong. Mui jange ai, ei rag bhokti ohongkar homi no parana karone Chakma mane joto committee somiti, rajnitik committee somiti no digi bhag agon. Dhormiyo committee somiti no dige bhag agon. Samajik committee somiti no dige bhag agon. Orthonoitik committee somiti no dige bhag agon. Ekkere bej betikrom ole sera committee somiti nigili jan lodi. Nigili jiye tale bichar no oye, arekjon bichar oye de. Tale bichar no oye. Nigili jebogoi, nigili jeye hi gore hobor po? Tattun togar mone no hor, te nigili jeye, bes, ar nigili jebogoi. Te nigili je jai, hi gore goi aro, se committee je pot jai para, sob somoi pudai di aro. Ei je olode Changma unor truti. Te hi hoide Bangal, Hindu, mane hi hoide ei Borgohai, tara sohoje committee somiti edo. Joto durniti ok, maramari ok, haba muguromuri ok, tara je committee somiti. Jani hamakkai bekkune mili mili tara committee bair gori dile ai. Tara hi goron hobor po? Ar bair gori dile hi guribo? Te arekko hi hoide committee somiti bair banei se hoide. Hindu, Musulman, Borgo, tara committee baire, tara jaga gagan tara. Tara ekko somiti banei aro. Tara gagan tara. Karon tara janonne ekjone hissu guri no pare. Jodai je tomar guri pare, committee somiti to ekjone boro sini guri no pare. Ei je tara bujo. Sera ta committee somiti tara no pare. Egi poran bola sugi odo, ei sagala, Changma, Mo, Tibiria, Bangal, Hindu, Musulman, Borgo, Sanna, Mongsonga, bekkune suge thagodo. Ei punyor bole amar guri jiya, jei gini, sugo jagat tele, sugo jagat tele, sugo jagat tele, uttor uttor, suk shanti. Ei punyor bole amar bo jati mati, dhormo gyan, dhormo chukku utponno ok. Ei punyor bole amar ja ja sot monobasona age, sini bekkani jadi madi puripuron ok. Ei punyor bole amar bekkunor boji nadin pudin nirogi susto guri tenei de dole dale lega pora siginei dhormo hormo gurinei manujor moto manuj ok. Ei punyor bole amar bekkunor rog bedi abot bibot ontorai kontorai obab onoton Rahu doja, para doja, Soni doja, abot bola, rini bola, dussopono, durnimitto, bekkani bond oi jok. Ei punyor bole amar bekkunor ayu unnoti briddhi ok, ihokal sukhomoi ok, porokal sukhomoi ok, hono ek jonmo nirban labh ok. Ecche ei punyor darai tomar muri jiya jiye diune, jidu te takkoi sat, ei punyo phol lab gurinei tarayo sugi odok. Ecche ei punyor darai tomar puo ji nadin pudi nirogi susto guri tenei tei dole dale lega pora siginei dhormo hormo gurinei manujor moto manuj odok. Idang me danang, idang me punyang, asavakkhayang avahang hotu, sabba dukkha vinassantu, nibbanassa paccayo hotu me. Sadhu, sadhu, sadhu. Bhante, bekkune ashirbad guri jan. Oh, bekkune sugi o, bekkune sugi o, sadhu. Mono aja purelo. Oh, sadhu, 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 sadhu. Buji tui ekkan nola bitte lan nola undi ja.